So guys, dipor kaham and tabuk ang thaichuk mwkhai khai tongo. Tei nokni bagwi tei hai jokha kwtal video. Hwnkhe eko yango hwnkhe moso rawi tongo thaichuk mwkhai chana bagwi, oro ni simi se video ma tisa sio do. Tabuk chalaigra naidi do, borok bo bang bai mani, borok bang bai mani, borok bang bai mani. Pura khini yong hai tongbaikha. Thaichuk chama bo ekbar chama bai se pai thangkha, hwnkhe bo tamo khaio ang bo tei waisa khugwi helebwi tei waisa chana nai tongjago kha ta. Helebwi thaichungo chamani thok parai ham parai hwnkha ba tabuk tei waisa rawi tongo ang. Hwnkhe yang video chaknai bo tamjak kheno chakha, kuno saimanliya. Mwkhang poito se kaham, mwkhang himse karwi tongphio. Thaichuk ramani khe kwchwk kariliya hwnkhe bo guys, tamo khaisina bo hakhe phano voice over ri rwkha ta ang nokno. Hwnkhe eko rawi se odek chai pailaikha do, tin jona aswk khe paio, yang chwrai tep chai mama mar. Bangmano swkang bo nasik khe chai mano, basik khe chai mano, chai mano, khaijakliya pura hai karong karong ma warai chasukha. Hwnkhe ang bo chakha, haiphano bisi chai manliya, yak lumsukha ang, duibar duibar ma sapikha ang khe ba, yak lumsukha ta hwno. Khe bo khwikha onek tini mar wngkha, mar wngkha pura. Sab sab thaichuk mwkhai thok. Tabuk khe ang kholoi waisigwi tongo, khwisukha buwa bo haino khwina hwnwi. Khaksa miya bo school o thangwi chasukha hwnkhe ba buwa bo haino teibo khwisukha tei. Haiphano ang chini bai se chao guys. Ang ani bachai ni video tisama se bo kisa khe mwkhang huio. Sanja kaham tei waisa tabuk hwnkhe Dukmali bazar kisa thangwi phaimani do. Kam nangsukha hwnkhe ba kisa haino khe Dukmali mas laisujak tongsu. Kuno saisi manliya phuni jar tei Dukmali mamang, Dukmali mamang sukha. Tabuk hwnkhe kwrwi chagra kisa Lays. Lays blue color. Yango hwnkhe Campa duita paithakjak duita. Loying tongkha. Campa ma nungmani. Nunggrano tabuk chagrano. Hwnkhe tabuk hwnkhe mai chana bagwi yango gurok najak, gurok mikhumu tabuk kamo thali mikhun. Yango sobin kisa kakai rok tongo. Wak bahan khe obo bono tabuk kamo thali mikhun. Gurok bwtwi ta mai chanai nai tongdi. Hello guys, tabuk dudh na nai tongnai do, dudh mas tang tha kwsari thang kwsari pura kwsari dudh bo nungna ringya. Guys, thura nai tongma se iko naidi tik tik ibitwi manwi rw tailam gana o hwnkha ba kisa video chak tongmani tang gani video oro ni paisnai se like, comment, share khai rwdi.